Nama su zvali Paradise Turist. Pa Nemci su došli i luštili paradajz pored nas. Idemo mi u Grički, a kaže da smo mi paradajz. Znači, i seli smo i pričali smo. I baš ono sam razumela, znači, ker ono krička pasulj, znaš, ono, punjena paprika, a vi ste na plažu. Znaš, a onda kad dođete kući, jedite punjena paprika i sve to. Ali najgore što on mene kaže da su Nemci luštili ali oni nikad nisu dobili pečat Paradise Turist. I sada čovjek priča mene to, znaš. Ali to je stara čovjek, zbog toga mi je više lepša i, znaš, i lepša i više slušam. I kaže čovjek, i ja sada smejem i kaže mi, pa ja sam bila u Crnogoru, mene svekrva je preselila za Crnogoru, znači, mene pravimo punjena paprika, idemo tamo na plažu, kad vratimo kući, punjena paprika, boli glava, znaš kako to dobro. I to je toliko lepo, ja ne znam šta je problem. Šta je problem ono kad jediš punjena paprika? Moraš nešto da... Čak, kad ideš u mesto kao tih balkanskih mesto, šta fali? Šta fali da ideš u Grički da skuvaš punjena paprika? I Nemci su luštili paprike, doneli su kupe.